Nagtipon-tipon, di 38 Farmers Association ni Banggit Abra, itinaywa iti duangal daw o Farm and Fishery Clustering and Consolidation ngayon dalawang ti Department of Agriculture. Manipuli di 38 associations, na cluster da iti 8, ken nagkaykaysa para iti panagaramid ti 5-year Cluster Development Plan. Kat dito'y dagijay nakaikargaanen amin dagitoy kasapulan dagitoy na dumaduma nga FCA nga isunto mo ti basis ni Department of Agriculture nga agi program kadagitoy kasapulan da. So daytoy is a multi-purpose planning dagitoy FCAs tayo tati Department of Agriculture kat addaan iti na dumaduma nga programa. Karamang kaditi na ilongalo ang kasapulanda kadagiti farm inputs kasi hybrid rice and vegetable seeds, fertilizers, livestock, farm machineries, trainings, post-harvest facilities, irigasyon, kenda dumapay. Ibilang ti maysa kaniti cluster head, anapateg tinaiswata workshop ng Rona at dadagiti kabarbaro anabuangay Farmers Association. Dagiti dumangamin nga asosasyon kat haanda pa lang nga nag-boom kuma. Kat damdamo dala unay. So nga dakol unay nga impact kanya mi retoy. Lalo kanya sir kat siyak mati mun unang nabuangay nga asosasyon kat adumati adamot nalalakon. Kat kayat kumat kumanga no dagiti dadumang asosasyon kat mapadasan damot di mapadasa kasi aglalo ta kat modern technology meten hangkamot nga makagunayon no animal la ang iti pagarado mon. Kat syempre sir sumurot kami mat iti modern technologies nga iulog iti Department of Agriculture tapno dakkel kan ado iti apitan iti padak nga manlalo. Mangnamnama may rama na mapatgan, ti kalikagom ti asosasyon da iti ubog lipkan a post-harvest facility para kaditi produkto da sibuyas. Dakkel pe ko mga tulong na sir so nga daw-dawatan mi kuma iti Department of Agriculture nga maikan kumamot iti probinsya ti Abra nang naniruna iti Banggit ito'y ngamin Banggit iso ti kaadwan ti agmulmula ti sibuyas. In panamnama ti DA, ti agtultol panang tulong da kaditi panalon, manipod iti rugi da panagtalon, panagapit, aging iti marketing. So after this workshop, so kaskunak nga ro, daton ti may isang usaron nga tool ti Department of Agriculture nga agi program kadagiti kasapulan iti associations tayo. Hanlaeng nga Department of Agriculture ti pakausaran na dagitoy amin nga government line agencies nga adda iti connection da kadagiti nga kasapulan ti association. Ditoy pa yan ti may isang framework o no Bible da nga kitan kadagiti kasapulan iti association tayo. Imo nang nagpanawagan, dakong JB Bernos, ken Kong Ching Bernos, iti parang tulong ti gobyerno kaditi kasapulan ti manalon, tapnon mapaado pa iti apit da, ken may pasigurado ti food security iti probinsya. Itandodo da dagiti amin nagakat amang suportar kadakwada, karamanen dagiti may dataga development plan iti beneg ti agrikultura. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.